abang lo. Karbi an methan pu abang lo, methan kithi pu abang lo. Pini akepon methan kithi pu. An kedo adim ke? Kedo adim, kedo adim ke? Itu police rep. Langsung, langsung, saya malu deh. Malu deh, tapi ada mau bagi ya. Masi dabi ma, adha dak do dak, adha dak do dak, Umrangso thana dam hulo dak de. De join de. আপোনাৰ মানুহক যে আমি কুকুৰ চালাম বুলি কৈছে, আমি বজাৰ বন্ধ কৰি কৰিম। এনেকুৱা কৰিলে আপুনি বেয়া লাগিব নে ভাল লাগিব কওকচোন? হা? তেনেহ'লে নাই, একো কোৱা নাই। নহয়। আমি তাৰ পৰা লৈ আহিছোঁ। ওলাই দে, ওলাই দে। ওলাই, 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 ওলাই। ভালদৰে কথা পাতক। কওক, আপুনি কথা পাতি আছে আপোনাৰ। এনেকুৱা নহয়। মাইকী মানুহ কাৰণে হাত টাচ নকৰিবি। মাইকী মানুহ কাৰণে হাত টাচ নকৰিবি। কিয়? কিয়? মাইকী মানুহ কাৰণে হাত টাচ নকৰিবি। হুলস্থুল নকৰিবি, হুলস্থুল নকৰিবি ইয়াত। মনেমেন দা, হুলস্থুল কিয় কৰিছ? হুলস্থুল কিয় কৰিছ? হুলস্থুল কিয় কৰিছ? সেইটো কৈছো। হুলস্থুল তেতিয়াৰ পৰা আমি কৈছো, তাক আমি কথা তেতিয়াহ'লে মই ডিপু থানা লৈ যাব কৈছো। কিয় প্ৰব্লেম? ডিপু তেতিয়াৰ পৰা আমি এতিয়া বুজি ল'ম বুলিয়ে কৈছো। আপোনাক আমি তেতিয়াৰ পৰা একো মানে Amonit amen chini di ma da. Amonit amen chini di. এনেকুৱা কেনেকুৱা হ'ব? হয়, হয়। ৰ'ব, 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 ৰ'ব। আৰে, কথাটো শুনি লওক। এই ভাইটি। আপোনাক চা, হা, আমি এতিয়া আপোনাকে চা, আপোনাকে ভৰসা কৰিলোঁ, ঠিক আছে? এই ভৰসাটো কিন্তু আপোনালোকে বাই চান্স যদি কেতিয়াবা যদি এৰি দিয়াৰ কাৰণে আমিতো মানে আপোনাক মানে এৰি দিম কেলৈ? তহঁতে কাগজ ফৰ্মেলিটি যাব লাগিব না। তহঁতক কিবা কৈছে, তেতিয়াহ'লে লিখিত কাগজ দিয়ক আমাক। নাই, এতিয়াতো আমি লিখি দিয়ে, Yes। আপোনালোকে ৰিপৰ্ট। সেইটোৱে কথা। গতিকে গতিকে এতিয়া কথা হ'ল কি, কি কৈছে, কি কোৱা নাই, ময়ো গম পোৱা নাই। আপোনালোকে জানে, হয় না? গতিকে আপোনালোকে লিগেলি এটা দিয়ক, ঠিক আছে? লিগেলি এটা দিয়ক, আমি তাত কি একশ্যন ল'ব লাগে ল'ম। গতিকে আমি মানুহ ধৰিছে, ঠিক আছে? এতিয়া কথা হ'ল কি, কাৰোবাৰ কাৰণে আপোনালোকে এনেই এটা আকৌ আপোনালোকৰ ওপৰত এটা একশ্যন কেছ ল'ব, সেইটো কৰিব নালাগে, ঠিক আছে? এনেকুৱা ডাঙৰ ডাঙৰ ঘটনা হৈছে আমাৰ ইয়াত, কিমান মানুহ জেলত গৈছে, হয় নে নহয়? গতিকে এতিয়া মানুহটো যদি আপোনালোকে মাৰি পেলাই দিয়ে কোনোবাই, চব মানুহটো জেলে যাব, গম পাইছে? গতিকে এইটো কাম নকৰিব। মাৰা বুলিতো আমিতো নামাৰো। এই হিচাপত মানে আমি মানে এতিয়া ভাবিছো এইটো আৰু। ভাবিছো, এইটোৱে ভাবিছো। তই নকৰিলে কি হ'ব? বেলেগে কৰা মানুহ আছে না খঙত। গতিকে এটা কাম কৰিবি, দৰখাস্ত এটা কাগজ দে আমাক, আমি হেৰি কৰিম। আপোনালোকে তলত যাওক, তলত যাওক, তলত যাওক। Chinglu kevan he. Tovar kevan along ke, amatsi ke neli abang ke halaso police aphan neli abang ke achoi tum un helo. Achoi tum un helo pu thana arlo kevan pulote ke neliphan abang ke. Hala kethe keding a police ta, laso police abang ke di neliphan ari pen nangdoi phitphit detlo. Amat ke neli ta kroikre detlo. Arleng amonit aphansi methansi kethe pusi ne kipu mati. Nening kejangje om si neli ta ning sentiment ma ekdom halaso police aphan ta angko neli ta doipon phitphit detlo. Lasi ke neliphan abang ke armu ta kong lo ma neliphan abang ke neli ri na ta nangdoi phitphit detlo. Lasi amat ke lapu-an le alang atum nangkechepangtang mati di. Monit kethe, ili arleng kethe, set la alang methansi kethe pu ansi la ana alangtum nangningje mati. Alangtum abang ke ladak pus, Dongkam he, siri hin thuna kevanpo nangkepatupo pulo laso monit aphan he. Amatsi ke nelitum abang kroikre detlo, neli abang ke amonit aphan ta chini mati. Hodai ta vangbom an pen civil dress nang-enbom mati rak he. Amatsi ke neli abang ke o laso sarbura ma jo lasi lason keningje ma pu amatsi kevanlo amat ke neli abang ke pu achoi ripdun loklo anung he. Achoi ripdun lok amat ke neli abang ke lapu nangdoidun phitphit detlo. Anke hala police inut abang ke pini nangtum arloso atum la nangpinidun rari, nangtum hulustul dun rari, bajar lo he. Amatsi ke neli ta kroikre pu na nang ke thana arlo nang ke neli ta dunpi long ke lapu doipon thotho lo. Nade pinso amonit so arlo aphan ke papu longde, lasi tame nangliphan papu detlo mati. Si nanglitum ahin mati. Labang ke alangli hedi laso amonit aphan ta neli ning jangje ungtang ui mati. La alang ke hedi lapen amat hong ta nangchonai helo. La neliphan lapu nangdoi phitphit detlo mati. Neli ta ning jangje amahang langplak langplaklo mati. Non anta hong nangchonai he lasi lason amonit aphan ke so arlo aphan sek ta phi thang amat avepin si alangli lason nangkeningjepo. Alangphan ta un ding sai vek nangji pusi neli nanglitum media angno sitame neli nanglitum aphan choningrilo. Tangte laso police aphan nanglitum lamhoi kipi lason sisi dolo ma? Laso police aphan ke hedi un pulo tangte rat atum jongsi na nang pini chedondun, alangtum klem un pute lason amonit atum aphan ke suspend det nangji, amen ingthan det nangji pusi neli ahin pen abang ke. Athema non neliphan det kalilo lake. Ko-an nelitum a-Karbi atum do mati. Lasonsi klemlepo, mo mo ta phererelo. Ili so arlo aphan nanglangret bompo latum ke. Lasi hedi, ko-an ne alangli ajakong dotik pensi neliphan nangkedoi pinang mati. Laso apotsi lason amonit aphan he, laso amonit ta amen chini, amen le chini asonte neli puji. Lasi lason amonit aphan ke alangli sitame laso police ke amen ingthan det asonte pusi neli ke hedi. Neli lo, neli ahin pen ke la-an helo. Cholo ma. To, tangte kado hena kardom pajirlo, aphrangsi media atum aphan kardom. Pini ladak, lapu-an amuluk kachingrum nang dak Diphu Town Committee outpost along. Alamthe ke lapu-an lo, ilitum dak Diphu Town Committee along aphrang kecherapdunbom inut Terang asangho kehai, ilitum Karbi amonit, alangli chevoi juilo. Labangso kechevoi apotsi pini arni adap ghonta isi apharman kangkir phalo Diphu Town Committee pen. Laso apor ahut, laso kangkir ahut, inut Power House Diphu a-line along alangli phone pen dambom kachingki ponbom adhu arjulonglo. Komane abangphu bangphu along arjulo. Kopi apot, kopi athesi pini Diphu ahithi kangkir-iklo pulo. Bonsitame alangli abang phone along kethak ke, pini ke methan thilo apotsi nelitum Diphu ahithi kangkir kepha pusi alangli abang nangpachethangpi. Lasi nelitum ningduklo, alangli amonit amen ke nelitum chinine, bonsitame nimarli atum pen, nelitum akorte atum pen, achelang chelangsi alangphan nepcheklo, non dak outpost alongsi dolo, alangliphan daksi non bilo, lapen ke nelitum non FIR abang tame tokbomlo, FIR pipo, alangphan, nelitum Karbi akhei aphan, nelitum Karbi akhei aphan methan pen nangpangbar apot, nelitum ningduklo, lapen ke laphan condemn lo nelitum. Lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat aphan sitame hamphang asong pen kedanglok kaprek kaprek, kadokave political asong puna kadokave aphan tame choningrilo. Lason iputhot iphrang vangji nangpupo longledetji aphan labangso neliphan non kangsai ahokpet kangsai kelongji aphan kadokave rat det sitame nangchetongdunpo nangcherappo pusi ningthelo lapen ke labangso media through pensi choningridunlo. Ne karjudelang. Pu bang atum itum aphan nangkipu ke chokche lake neli ke. Lason aron ke neli ke chokche. Methang alongri along nangdodun koksi Karbi atum aphan methang kithi pu ke, kipu ke lason ke nelitum ke kroikre. Kidnap ta nelitum so-arlo atum si kidnap lo, ha power hostage si dak kevanlo. Tangte laso keningje apa? Amen chini. Kumayang hon kidnap. Bimol Das, Bimol. Bimol kune, pine Bimol kune. Non hati pulang chitingledetlo, menda puverledet mati. Bimol Lat tang, Bimol Lat. Lasi nelitum ke kardep long ta thikana kardepji pulo. Sita melongledetlo, police ta inut do. Police ta so-arlo atum aphan, alang latum aphan, bangso parok aphan ke nelitum kardepji pu alang so-arlo aphan si phitphit doi phitphitdetlo. Lason kipu ke chokche alang lason rai nangne ke. Doi phitphitdetlo, so-arlo aphan, so parok aphan keponlo. Tangte laso police aphan ta nangtum kopilo kipuji ke? Pulongle bang damjulo ke, nanglodun longle pukoklo ke, harlodun longledetlo ke. Methang si kithi pu, manu na, itum manu mora nahoi, kuta he morise pusi kipulo. Kuta morise. Oh. Monit kali mante methang si kithi pusi pulonglo kente. Manu nahoi, kuta morise bule he koise aro. Eneka manu. Amatsi bon chikuri bomlo, ijon amethan thilo, amatsi bojar bon chek. Methan kithi ajoine si bojar kebon pusi kipu. Laso ajoine si nelitum kidnap dun. Laso. Amonit amen chini. Amonit amen lo neli chinine, la police amonit. Amonit. Police amonit sitame neli, Bengali amonit sita amen chini. Etia non pipo nelitum. Pipela. Non pipo. বহুত বেয়া পাইছো, এনেকুৱা তাক আমি বহুত condemn কৰিলো।